Eto ciamà ti i sbiri? Mi? No, no so mia stà mi. Mi pensavo te fosi stà ti. Pensa un po' ti. Gheto visto? Ieri so ndà dal paruchiere e me so fato fare la tinta bianca. Te piasela, ah? Prova a dir quanto m'à tolto. 20, 30. No savaria. C'eri quasi. 22. L'è bon marcà, era? Ghe domando anca par ti. Quasi quasi. No! Te tolea pal cul?